Bharat hakotorni bana tisathani logio manjakha Lephungani BDO Nojendra Reang, Lephungani Vice Chairman Buddha Debbarma tei Lephunga RD borokni joto staff rok. Nogo nogo kailainai Bharat hani bana. Nogo nogo kailainai Bharat hani bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Yago yago twilainai Bharat hani bana. Yago yago twilainai Bharat hani bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Hayung ha gwnangwino hohom dodom Lephunga BDO Narendra Reangni saktharmung bai tini 15 August eba Independence Day no rwgwi Bharat hani bana tisai rwjakha Lephunga habanogo. Yagulo Lephunga sakham nogo kaisa swk hamya rokno bo kwtwi kaham bakmani mari, phiyaba Lephunga BDO Narendra Reangni hamjakmung belai kupulung. Hamjakma kwbang rimaya phano kisale ri kwlangkha.